Tanjung Jaya. Orang Banjar sejak dulu dikenal sebagai suku perantau. Kebiasaannya pergi meninggalkan kampung halaman atau madam untuk mencari penghidupan yang lebih baik, biasanya menjadi hal yang utama. Tapi ada pula yang pergi madam karena alasan keamanan ketika itu. Sudah tidak merasa betah lagi tinggal di tanah sendiri, bahkan banyak pula yang pergi karena diajak keluarga yang telah mendapatkan penghidupan yang lebih baik di tempat lain. Ternyata migrasi orang Banjar ini tidak terjadi hanya dalam sekali, melainkan berlangsung dalam periode yang berbeda-beda, sesuai dengan kondisi zamannya. Begitulah di antara beberapa alasan mengapa banyak orang Banjar tersebar di berbagai tempat di Indonesia, bahkan sampai ke beberapa negara tetangga. Seperti yang ditemui di Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Batam Kepulauan Riau, bahkan Malaysia, Brunei Darussalam, dan Singapura. Madamnya orang Banjar untuk berdagang, menjadi penjahit pakaian, atau membuka hutan untuk berkebun hingga bertani di rawa padang surut merupakan lapangan pekerjaan yang ketika itu dianggap menjanjikan bagi sebuah kehidupan. Sejak ratusan tahun lalu, kaum migran ini datang mengadu nasib dan salah satunya dari Banua Banjar. Konon, kaum migran asal Banua Banjar ini setelah lama batanah banyu, baanak cucu, bahkan babuyut, ternyata generasinya masih ada sampai saat ini. Budaya dan cara hidup mereka pun tak pernah luntur layaknya sebagaimana di Banua. Cirinya yang paling menonjol adalah tetap berbahasa Banjar. Meski kedengaran aneh di telinga orang Banjar saat ini, karena dalam berbahasa, mereka kental menggunakan dialek daerah asalnya, seperti Kelua, Kandangan, Alai, Martapura, Banjarmasin, dan lain-lain. Berbagai keberhasilan hidup dicapai dari generasi ke generasi, mulai dari generasi pembuka hutan, membuka bagan, hingga menjadi pemimpin di negeri orang. Bahkan etnis Banjar dengan jiwa usahanya yang kuat dikenal sebagai pekerja uang ulet, tak pernah menyerah dengan keadaan, sekalipun terkadang harus berjuang berganti usaha ataupun pekerjaan. Begitulah kehidupan orang Banjar ini dijalankan. Di seantero tempat itu, di antara mereka ada yang menjadi pengusaha, pedagang, petani, pekebun, bahkan pada generasi migran yang memiliki pendidikan, sudah ada yang menjadi aparatur pemerintah hingga kepala daerah, menjadi wakil rakyat di lembaga legislatif, bahkan berbagai posisi terhormat lainnya. Jalinan silaturahmi di antara sesama suku Banjar dan suku lainnya di perantauan menjadi ciri tersendiri bagi orang Banjar, termasuk dalam bidang keagamaan, sehingga warga yang satu ini menjadi mudah dikenali identitasnya di tengah masyarakat, termasuk dalam bidang keagamaan, sehingga warga yang satu ini menjadi mudah dikenali identitasnya di tengah masyarakat. Kami berharap dengan kunjungan dari kakawanan yang melaksanakan program Batiti Kulaan Banjar ini kiranya dapat diterima dengan baik, sehingga apa yang menjadi harapan kita berataan ini dapat tercapai, yaitu sama-sama kita mengangkat harkat, martabat, dan derajat urang Banjar di mana pun dia berada. Nah, tetap menjadi contoh tauladan bagi masyarakat yang ada di tempat di mana warga Banjar bediam. Sekali lagi, mudah-mudahan kita dapat mempererat tali silaturahim di antara kita barataan. Untuk melihat perkembangan tersebut, tim Batiti Kulaan Banjar bersama Banjar TV dari Banjarmasin melakukan perjalanan muhibah badapat kulaan, Kerukunan Bubuhan Banjar, KBB. Mulai dari Balikpapan, Samarinda, Tanjung Selor, Tarakan, negara Malaysia, Brunei Darussalam, hingga negara Singapura. tim Batiti Kulaan Banjar yang ada di Tanjung Selor ini akan melaut atau apa, pakai speedboat tuju ke Tarakan lah. Ke Tarakan berapa lama, Pak? Ke Tarakan, Pak? 1 jam lebih. 1 jam lebih. Nah, hah? 1 jam setengah kita pakai speedboat, gede ya speedboatnya, Pak? Besar ya? Muat berapa? 50 orang lebih. Wah, kita akan mencoba perjalanan berpetualang dari Tanjung Selor menuju Tarakan. Alhamdulillah kita bisa menikmati ini. Inilah Paman Anum berada di pelabuhan apa namanya, Pak? Kayan 2. Pak, Kayan 2. Kayan 2. Kayan 2. Ini Kayan 2 masih. Sahabat bubuhan Kulaan Banjar di mana pun, wayah ini kami berada di dermaga kapal cepat yang akan memberangkatkan, membawa kami dari Tanjung Selor ke Tarakan. Selain dari ke Tarakan, pelabuhan ini juga memberangkatkan penumpang menuju Nunukan, Tanjung Selor, Nunukan, Nunukan, Tanjung Selor. Nah, tim Kulaan Banjar yang betiti kulaan sampai ke Malaysia. Kami tulak mulai Banjarmasin ke Balikpapan. Balikpapan terus kami ke Samarinda. Samarinda ke Tenggarong. Tenggarong balik Balikpapan. Mulai Balikpapan pulang kami ke Tanjung Selor. Tanjung Selor kami bemalam. Nah, wayah ini kami berada di speedboat. Ganal banar speedboatnya. Nih, bayangkan ja, sebiji 250 PK, ampat biji, no, laju banar, luar biasa. Kada suah aku umpat ini. Oh, ujar antu kalau di atas nyaman banar jar. Tapi jar amun awak kaya kipas melayang. Tapi kalau awak kaya drum beisi banyu kada papa. Nah, antu awak kaya drum beisi banyu kada papa di atas inya. Ujar antu pamannya hebat bahasa. Ujarku kada hakun aku. Kenapa? Panas jaku. Biar dingin. Nyaman di dalam jua. Tuh lihat di dalam tuh. Oh, luar biasa di dalam tuh. Mewah no. No, no, no. Kami melakukan perjalanan sejam setengah. Tapi kan di dalam rami, kada kerasaan. Nah, makanya kami wayah ini nah, walaupun rasa uyuh, tapi ujar Ustadz Miji, uyuh tapi rami, jar Ustadz Miji. Pabila lagi jar, balum itu untung nya aku handak duduk pulang, biasa Ustadz Miji ini liwar, liwar, liwar Ustadz Miji ini. Nah, makanya kami, kaina amun sudah sukses, kami tulakan pulang. Ya kalo, Bos? Nah, ya inilah Paman Anom melaporkan dari dalam speedboat yang 1000 PK. Makasih. Mana mencari makan masih anu nih di Tarakan nih, bingung mencari bemakan nang sesuai selera nah. Itu napa tongko pelabuhan Tengkayu Tarakan. Nah. Sut. Ya nah. Nah, oh nah, ada nasi kuning. Nasi kuning lontong sayur. Nah, nasi kuning ini kikira orang Banjar nih ampunnya nih. Ini orang Banjar ampunnya nih. Ya lo, ini orang mana nih? Nah, Banjar lo. Sa? Biasa aja Bugis, tapi temen saja juga sama Banjar. Tapi yang punya Banjar ini. Bosnya Banjar. Oh, bosnya Banjar. No, ayo. Kita betakun masuk ke dalam. Masuk dalam, masuk dalam. Kalau panas dalam. Kalau panas dalam, jangan kada ingat. Jangan kada ingat minum larutan penyegar ulahan Indonesia asli. Urang Banjar nyaman banar. Ih, warung Haji Laila. Laila tuh jauh, pasti urang Banjar. Laila. Nah. Nah, nah ini nah, lihat tuh. Tuh nah, Haji Laila. Nah, Haji Laila. Oh, Laila urang Banjar nih. Assalamualaikum. Takun. Nah, situ ada nasi kuning. Warung Banjar ini, Pak. Iya. Nah, hei. Urang Banjar sini, Pak Ji. Digambar. Wah. Haji siapa ngaran pian? Haji Hamran. Haji Hamran. Urang mana pian, Pak? Banjar. Nih, Banjar jua. Kenapa kisah sampai bewarung di Tarakan ini, kayak apa kisahnya? Merantau lah mencari makan ke sini. Merantau mencari makan ke sini. Mulai mana pian? Ya mulai Banjar ke Tarakan. Kada Banjar tuh di Banjar mana? Oh, di Kuin. Oh, di Kuin. Wow, ini bubuhan anu Soto Kuin nih. Iyalah jadi. Berapa tahun pian di sini udah? Sekitar 20. 20 tahun. La ilah, lawasnya, raminya warungnya pian lah. Luar biasa warung pian nih. Hah, bisa anak bujang ja sidin. Bacucu sudah delapan. Bacucu di sini lah bacucunya. Delapan. Delapan cucu. Oh. Wah, urang Banjar ini saliwar. Delapan cucu, bini pang. Bini berapa? Bini satu aja. Satu aja. Satu. Aduh, satu aja malah. Iya. Luar biasa. Apa? Udah batuk sudah. Bewarung sini tuh sudah berapa tahun ini bewarung? Sekitar 15 lah. 15 tahun lah. Dulu pengusaha apa, pian? Jual koran. Ah, bejual koran, bejual. Wah, luar biasa, urang Banjar ini bisa bejual perantau. Jual koran aja asalnya, wahini bawarung. Nah, halus aja warungnya ini ganal kayak awak sidin jua ganalnya. Hah, alhamdulillah. Kayak pelanggan pian ini orang mana-mana aja. Hah? Pelanggan pian nih. Macam-macam ai, ada orang ya utama Bugis. Bugis lah, banyak jua lah. Jawa. Di Jawa. Ah, ya banyak. Lalu masakan nang pian jual di sini apa? Macam-macam ai, ayam bakar. Ayam bakar. Ikan bakar. Ikan bakar. Itu. Apalagi? Bumbu Bali Banjar kan ikan. Ikan. Ayam. Nah, asli Banjarnya adalah? Iya, anu pang ikan bumbu Bali itu kan asli. Bumbu Bali. Iya. Tapi Bali. Tahu ngarannya itu? Masuk. Nah, pian Masak habang nang bujur. Oh, nah, masak habang. Haruan masak habang, ayam masak habang. Oh, masak habang. Nah, kalau Banjar, ingat lah pian pupuyu baubar, haruan baubar. Ada lah udah pian nih? Kadada. Kadada lah. Dasar kadada di sini, bahannya kadada. Bahannya kadada. Tapi ulun melihat kayak sayur bening masih ada lah. Masih ya. Soto Banjar mungkin jual lah. Bisa. Nah, bejual soto Banjar jua, alhamdulillah. Berapa karyawan pian nih? Banyak kah karyawan ini? Nah, karyawan sembilan. Sembilan orang. Wah, kalau pelanggan pian tuh sehari berapa banyak sini? Rame banar pian ini? Kada tantu. Oh, tantu lah. Dahulu rame, wahini kurang. Dulu tuh dulu pabila? Yang sebelum 2010. Dulu tuh rame lah. Tapi ini, tapi masih rame jua ini nah. Iya, pang. Tapi rame nang dahulu jauh. Ini ada seorang kah, nyewa kah? Menyewa, Pak. Menyewa lah. Oh, di mana rumah pian pada sini, jauh kah? Kampung Pukat itu. Kampung Pukat lah. Angkatan Laut. Angkatan Laut loh. Tapi ini luar biasa jua. Nah, Sini. Nah. Nah, ini, Pai, minuman larutan penyegar. Oh, ulahan Indonesia tetapi rasanya luar biasa. Dan urang Banjar katuju banar makan ini, Pai. Mudah-mudahan kalau kita andak di sini payu nih kira-kira lah. Cobain nih, coba beng beng cobain. Nah, alhamdulillah. Nah, inilah Haji siapa tadi, Ben? Haji Hamran. Haji Hamran. Oh. Dibuka. Buka, buka, minum ya, Ben. Minum. Minum aja. Nah. Nah, minum, Pak. Ini kita kena. Nah, nah, kayak apa rasanya, Ben? Rasa jambu dah. Nah, rasa jambu. Rasa jambu. Ya. Nah, ya. Ini ulahan Indonesia, tetapi di Banjarmasin katuju banar urang, Pai. Nah, alhamdulillah. Ini Pak Haji lah. Bersalaman, Ben. Alhamdulillah. Nah, kalau bepandiran bubuhan ini pang bahasa Banjar lah, Pian? Bahasa sini. Bahasa sini, bahasa sini, bahasa apa? Bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Tapi ada bah-bahnya tuh, nah. Oh, ada bah-bah. Kalau anak pian pang bahasa Banjar lah? Nah. Kada jua bahasa Melayu jua. Iya. Pian urang mana tuh aslinya? Banjar lah? Banjar. Tapi anak pian kada bisa bahasa Banjar leh. Iya. Tapi kada apa-apa, ayu ha. Nah, ini kami coba anu, minuman ini, buan, alhamdulillah. Nah, minuman asli ulah Indonesia, tetapi di Banjarmasin atau urang Banjar katuju banar ini. Rasanya, nah, macam-macam, biar bisa coba aja rasanya, Boy. Nah, masih. Ya.